quand j'imagine vos yeux briller de mille feux, de leurs reflets si doux, de leurs reflets si bleus. Lorsque je vois vos mains qui me saluent de loin, et votre silhouette qui m'appelle au lointain. Quand je vois les efforts que vous faites pour moi, à me convaincre qu'un jour je peux devenir un roi, à me convaincre encore que je suis fait pour vous, moi qui me fais traiter sur la terre de fou. Comment ne pas tomber très amoureux de vous lorsque le ciel m'appelle au rayon du soleil, à voir dans les nuages ces milliers de merveilles que pas un peintre au monde ne peut représenter. Quand je sens le bonheur qui bat à mon côté, quand j'entends votre voix qui déjà s'harmonise avec mon ton de voix dans la nouvelle église, lorsque j'imagine que nous chanterons ensemble la joie de nos deux cœurs qui désormais s'assemblent, comment ne pas tomber très amoureux de vous. Je vois déjà vos rires combler les assistances qui viendront de si loin des quatre coins de France. Et mes mains se croiser souvent avec les vôtres, aussi vrai que je suis votre premier apôtre. Et voici qu'on me parle d'un temps de fiançailles, d'un mariage royal en octobre à Versailles, dans le château des princes qui ont fait notre histoire, dans ce château des rois qui se tisse de moire. Comment ne pas tomber très amoureux de vous. J'imagine les saints sourire à vos côtés, devant Jésus qui rit devant la Trinité, qui vient pour démontrer l'amour universel, qui vient pour réjouir nos deux cœurs qui chancellent. Comment ne pas louer notre Père éternel? Comment ne pas bénir sa solution si belle? Comment ne pas jouer? Comment ne pas chanter? Si près de rencontrer Dieu et l'éternité. Comment ne pas tomber très amoureux de vous? Comment ne pas tomber très amoureux de vous? Comment ne pas tomber très amoureux de vous?